O le atatou tapo i atu I le atua. When you go to the house of God, go near to listen rather than to offer the sacrifice of fools, who do not know what they do wrong. Do not be quick with your mouth. Do not be hasty in your heart to utter anything before God. God is in heaven, and you are on earth. So let your words be few. This is the word of God. Le tuoro mātou te mai whanau. Mātou te tāro whātangi sia roa wai mai. E ala lawa i le mana o roa ngā pa ia. Te pela ino mātou roto mā whau mā ngā. Ma ia moni e i tāpua inga ro nōma ro atunu. Mōre vi inga siki o la lau mawhi. Iesu ke riso i soa whamanu mā roa mātou wala awai. Amen. Tātou pese I le atua I ona vienga I lima. Let
Sema na mmoja watumishi watatu na tatu wifoma tatu ni hatua le tamaa le hatua le ano le hatua le ngara kwa ia le loto whaafitai ma le loto whiwhia we amayai le soifua o la wekalesia le manua o loa tunuu o na tangata nuu au le tapo i mamaru i la o fio i neitu la naso. Mano te itai malanga i lo mātou ola. Mātou te whaafitai ai bea la o fio i la mea no fole ola. La mea no fa o le maosi. O au whaamamianga mo tanau ainga e tene. Ni i aro i suafa manu maro. Le mana o luanga pa ia o maua i pēro mātou mānosi i tai ni uma. O lo e whetarai mai fo i mō mātou. O le whiau o le tāna li lei o au whiau pa ia. O upo le ola o upo e manmi ai a inga. Manmi ai no o manmi ai le atunu. Ai mese lau kanisia. Pa whitai tele i lo tali le tatawa lau whanau mō tangata. O teine whianga iei mo whita o le whainga malanga ma le whōlaunga. O teine whainga le maua le manosi. Mātou te whaafitai e pēri o le tūlafo ina o lau whanau. O lo nuu ma lo atunu. O whai pēr mawi inga silisili o lau lawa whiu. Le wha o le tanga mo mātou. O loa rofa tūno o na walea o ngoi mawina i ia i pēr lo suafa mani mano. Ma whamanu ina i pēr la o fio i lo mātou o tua i whaado vau. O le vilinga o le whamanu o le whaanetanga le mamanu ma le puri awa o malago. Tu mau i la o fio i whaado vau. Au mātou puongo no ma tātutaru atu ni nei tu la o e asu. E si la fia o mātou tamata te tōtasi.
Mātou te le mawhai fōi o nana lafi I lo mamalu malo sisi ese. I lo mātou le whamaoni I lo mātou toi aro pena. I lo mātou wona whafōlima. Wa mātou wa mio. I upo o se anga o na ngona manganatu so ona lo lafo. O le atania ai lo mamalu o le aliani ai Yesu Keriso. O manu malo le fili mana anu. O mātou wona le whamaoni tiute mawhiba o le balawina. O le alawa le tofi po le ale balawina. O mātou whai unga e whai moro mātou loe le toli. O mātou whai alawa si whamadia o mātou manao. Whamadia o mātou na ngona. Ai tuku le ala fua e whaasino iai o mātou mora balawina. Kau tino atu lava I nei tu waso. I mātou lava o le whanau o na masei. I mātou lava o le atu nuu o whaatamana. O mātou se ese. Ima le whaasino ala. O le whai o le anu tomu. Ai mise ro fina mau pa ia. Wa masala o tangata. Wa masala lo nuu. Wa sana lo watunu. Mātou te o atua I la o fioma le loto mawalana. Wha mole no mātou tua soifu. Wha maangaro lo watunu mana o kalisia malagana. Wa wha pia I le alofa tu no Yesu Keriso. Walona toto na wha malingi Ia maangaro ai li sala I pāntana. O mātou o whanga poto I nei tu waso. O mātou o mai. O mātou o le nuku e whiwhai manuia. O mātou o mai e tō manuia mai atu o mātou tu waso I fu. Ia iai lau wha manuia so mātou atu nuku pia leo Samoa. Whia raba mātou te iai le ngaro Samoa I o mātou loto. E tuina atu ia mātou tāru sanga o na taitaki. Tuina atu ia mātou tāru sanga o na tangata anu uma. Mai lava I tumutunga si o I se pepe mea. O ame uma o tapena mo le leo Samoa o. Ia tapena whaatasi mo roa ngāna pa ia. Ia etu maupea ia Samoa la o fiole atua soi fua e whapawau. E kalesia I so se whata I tutono le mea atu mo. La ofe ngā wenga ngā lue. Ai mese lo fia nai ngā lo whaatuna pa uia I whi au mare ngā wenga. Whaamana ina le ngā wenga. Whaamanuia I o lato whaiwa. Nai o mātou ta māma tina mātou tu o lau whaamanuia. E manuia ai o lato soifua mese o lato whaiwa. Ele ngalo ne o mātou iso lo I to ese. Pai lava lo pupo ngā ina o no sāwanga so o na whanga. Pai lava whātou atu via I ngase ngasi o le tino mai o le. O maftanga pe le o mo sia. O lo awa ma le leimo lo mana la via I. E malo lo ai I la tu mo ai le lo tu tele. Le atua e whaavau. O mai ele loto mātou te loto atuai lo fina ngalo. E loto mātou te pungu no wai ma le whamaoni lo mātou walawina. Ina ia vi ia ai la o fio I lo mātou ola. Le ngā wenga no e kalesia. Mātou te tatalo ia tupu la ola tupu la usi le ngā wenga le tanga le lei. E le ngata I Samoa nei. Ia whapena fo I so se tafa o le me te lupe. A mātou mana onga mori po. Ia vea pēlau e kalesia mo tangata I olo whapa ia ina mo lo fina ngano mo lo ngano. Ia vea lo watunu mo tangata I olo mātou tau I la o fio. Se taimi o mātou whanongo I le whiau mai le nano. Tolo ina la go ona le mana fitanai o la o te tala le mātou whanongo. A o se whatu e pa ui se loto le lei ma se ele le lei. I ola se nganga tupu se mai mai fau.
Nei fui vai aso mo na fi au. Le au ngā lue o whanau fo ia o ngā tangata malana. O nai o mātou ta māma ki ngā mātou tua i le lātou tāpua ina. Taitaina i le mana olo o ngā kwa ia. O nisi o mātou talonga. Tui nā atu malangona le leo o tangata teito o tasi o loa tunga. I lo whina ngā kwa ia. E mātou stai pēa i lo whitarani mai. O mātou tā absana ia. E ala tu lawa le suafa māngu mā lolo mātou li o Yesu Kirisu. Lo mātou whaola e totas. Amen. O le whaita wina o le tuispai. O le whaita wina o te onga ia o tātou atua. Tusi whiriwhiria, ua mau mai le te anonga tuai. Pai ngā unga, na tāu koe whitu, pai ua mua se i whaamata mai se puru mai pā. O le a whaapea o na tātou whai tāu te lapurapua i ai. Pai ngā unga, na tāu koe whitu, pai ua mua se i o i se puru mai pā. Pākonga mai, ia te onga ia o tātou atua. E sili ona le nei, o le tau le nei a le sua au le nei. Ma le aso e o ti ai, e sili le aso e whanau mai ai. E sili ona le nei o le anu le whale o le whanau noa, i le anu le whale o whale e tau samina. A wao le inga le o tangata uma, e mana tua fo e tangata ola i ona loto. E sili ona le nei o ti ngā, i le ata o wā o whanua noa o mata e lei ai le lotu. O le loto le tangata oto o e whare o le e whanua noa, a le loto o e wane lea, o le e whare o le e kori. E sili ona le nei o le whaalongo i le awa inga a le tangata poto. I le whaalongo o se tasi le pese a e vale lea. Awai leo le tangi o la atasala le alo le unu. E whapea le ataso le nai. O le mea whatau wafo i lea. O le sau wā e whaawarea i lama le tangata poto. O le mea koa i koina fo e lea mai le lotu. E siri o na le leo le umo se lea o na amtama. E siri o na le leo le o sa i le o Aua le whata i se o na ita o lo lotu. Aua i tunu mau le ita i le lotu o e vanilea. Awai te whapea. Se ane mea na siri e na le leo na poa na mua i leo na po. Awai leo le poto e siri ai leo. E le leile poto e whaatasi mo le tofi. E siri o na o maa foi i e o loa. Atu le la. O whai poto mamanu, o whai foi tupe mamanu, au le au hane nei le poto mamanu, e o la e o iai. I nā mana tuna tuia i ngā ruenga ale atua. Aua o aise na te mawhaia o na whaasauina o le mea o whaapio-pioina e ia. Nana pia kere le asu manu iai, pia mawhawha foi le asu nana iai. O tupia na e le atua le tasi, ina ia le noa e tanata se mea e tupu pe ana mai atu o ia. Tusi mai le whio hainga fōu, o mau mai a e Peru, ma tā a Koiva, whai upe luas fuma hitu. E Peru, ma tā a Koiva, whai upe luas fuma hitu, o lea o kai tawina. Pei ona tō pia fōi mo tangata i a tasi o lātou woti. Ai muri ane o le whaamasinonga. Our scripture reading for today is taken from the Old Testament book of Ecclesiastes, chapter 7, verses 1 to 14. Ecclesiastes, chapter 7, verses 1 to 14. We shall read responsibly. A good name is better than fine perfume,
and the day of death better than the day of birth. It is better to go to a house of mourning than to go to a house of feasting, for death is the destiny of everyone. The living should take this to heart. Frustration is better than laughter, because a sad face is good for the heart. The heart of the wise is in the house of mourning, but the house of fools is in the house of pleasure. It is better to heed the rebuke of a wise person than to listen to the storm of fools. Like the cracking of balls under the pot, so is the laughter of fools. This is food is meaningless. Extortion turns a wise person into a fool, and pride corrupts the heart. The end of a matter is better than its beginning, and patience is better than pride. Do not be quickly provoked in your spirit, for anger resides in the lap of fools. Do not say, why were the old days better than these? For it is not wise to ask such questions. Wisdom, like an inheritance, is a good thing and benefits those who see the sun. Wisdom is a shelter, as money is a shelter, but the advantage of knowledge is this. Wisdom preserves those who have it. Consider what God has done. Who can straighten what he has made crooked? When times are good, be happy, but when times are bad, consider this. God has made the one that is now in heaven. Therefore, no one can discover anything about their future. The second reading is from the book of Hebrews, chapter 9, verse 27. Hebrews, chapter 9, verse 27. Just as people are destined to die once, and after that to face judgment. E whamania mai te tua, e ala tātou whaitau, a whaarongolongo ni siona a whunga io. E tūmau prea te ialona vi inga, e o whaarau lava. Amen. Tātou, te se lea tuai o nui inga, sina o sifu mani.
manu o le atua tu te swaia. O le atua tama, o le atua le ao, o le atua le ngansa. Amen. I whiria whai matua o le launga. Me whai koe vanu o tu whiria o le mi aso whai launga o le tau pe fitu. Si whamoni moni, si whai tau na. Whai tau. Si ona na le o sai. Le o lo tso wha o a whiona pai e le atua. Patience is better than pride. This is the word of God. Tato tua le nai au e mawhau whama. O leo tua le nei aso o mai e tis whaitau aso. E whapea. E o mai leo ti iai tato unga. E o mai leo ti iai tato unga. Death comes to us all. A whai o le tau tinonga le whaina unga. O ngā wenga umai nalo le lao mea whātau wa aia mai aia na tangi. Ma ua le hai fo isi mea o ngai nalo le lao. Le ale wenga o nei mea i o tātou wola. E a whai upu ia le whainanga. Wa o mea ia o lo tātou wala usu ia i leta e au le aso. O mea ia wāmi ia i tele o tātou taimi. O mea o fōringa i pē lei o tātou roto. Ai whai mai le tanga whai la unga i nei aso, i lia maa. Whai mai o le ai ma se mea o ngai lawa i la. O le sili o tuku mai le mawhau whau le loto ma le anganga pēr whai o hopu ia. How then should we live life? Pape whio an tātou wola ina le ola wa o mai e le atua i ati oi i ati a. Pea whai o upu ia i tawa ale whai lawa. Tasi ale mana o le whai launga mo oe maa u le aso le ne. Ia i loa e le tangata o na ola ia o ngalo na ola mo le atua. And I repeat. Ia i loa e le tangata o na ola ia o ngalo na ola mo le atua. Aisia. Lea hoa tātou uma lea mai atu ni tu ma. E peo le au tu o le aso le ne. Ma o fia fo i le manako o tu o le aso le ne. Si tu e mai nai fi au le. O le tala le whai la unga e whapea. Au wai le eise salamo le i fo i se ngā duene le tunga mau ro e a watu i ai. Ioi. Le ai a se isi mea i toi whaia i tunga mau. Aleluia. O le anganga leo le whaia. Ia sili ona le leile tau unga o ruso i fua. Fua i ana upu whai mai e sili le aso e te otia na i o le aso e te whanau mai ai. Upu ia. Le anganga leo le whaia. I e tau numon bia i le taimi tātou te toi fwoi ai. Le ma fua e au tua na son nei. Mea monia. E tu uma mea o le ola. E tātou po. Le angai le ima sisi o tātou e ola e whaala. A fuanga na upo e whailaunga. O le ai ma se mea o ngai lalo le lao. O fiong pa ia le tua. Fe au lea. Ia i loa e tamata. Ia o ngalo na ola mo le tua. Tutu loa pere au tu o le ni aso fa pe mai. E o mai le oti i tamata oma. Nei asi so tātou e le i ora mea lea. Pato ai loa le moni o mai o ti tangata uma ina ua ho mai. Ioi.
E te mōri maumalo I mata pēo ina te oto le tangata maliu I lunga I aisia. Nanga lea ua e vai tino I me tau leoti. Ua e la ngone ina fo I le tinga o leoti. Ona ua ave ese leoti leona o le pele o fatu malo fatu. Ai o tei o maulunga. Te le popole ai leoti. Ala fia bua ia le sipi o ia ola I whakawala. Ala fia bua ia le si e pe o le me tō tino non te mamu muna ana. Ala fia bua ia le si e pa I le lau whau malu. E pe o le ufale le maro le atua le ola I whakawau o komiki. Au leo to le whanu mai. Au leo. Se toi mati lo tātou wola kua mai, siri pe aisia. Tani le tusi mai whenai fo, e peru I tau o iwa. Osia me fitu. Tani tani le peru. Le whamasi nonga le tua lai whaatani mai. Ai po le hasa tātala e tusai ma le ola sa e so I fua mo wola ai, I lalo le na. O le sili, whātupu manatu o manatua I taimi nei. O tātou tā pena I o mai o wati. Tātou tā. O ani mea le leia manatua ai o tātou wati. O ani mea le leia manatua ai o tātou wati o le a wha uawe la tō o le a wha muli ma o ngāmo le mana. Ai o hafo I ni mea I lei, o le a manga ngu ai tangata I aso uma ina ua mai o tātou tua. Se au tahua fo I lea mo tātou uma me lea tunu. Tuka lau fo I lea fo I la uma. Tuspifi leo le meas. Ina ia ngao tātou waso, ngao tātou teini, ngao tātou manosi. Ma ia le leika tātou wāmu. Au e soi fua o ona I lana ina. Ai wa whanitafo I nei aso wa si sila tātou atu o whanitafo. Pule ale tama loma tua. Ia mea. E fia pai ai le tātou matua, e le umi. I pai ai tātou matua o whake mai. E sili ona le lei o le ua ono sai, I le ua loto whanauanonga. E sili ona le lei o le ua ono sai, I le ua loto whanauanonga, o a whiompa ia le tua. O le ono sai, o le mea tō tino a le tua, e pa tino I le tua. O le loto whaamauanonga, o le mea tō tino a le tiapo, e pa tino I tiapo. O le tawa le whailaunga sa tātou whaitaru. Pride resides in the heart of the foolish. Ai whai mai whata hoto mta ako suwan, o le whai upo suwan walu e whapea. E mua le tangata whaamauanonga I le māmea. O le whaamauanonga na te takitai oe I le mea te pa uwai. A whiopa ia, māmea a. E alo na winga I ate oe. So se mea e iai le whaamauanonga. O lo iai le māleia mani malepe. O ata la foia nao le loto le whaamauanonga. Pau ale mea o lo sa waina o le whaamalepe a. Le ai ma se mea le leina te whaia. E tau ma whaia e wha leanga se mea le leina. O lo e nau e whaia. Ona winga whalia. O lana a mia o upu e tau talai o le savari o le nofo le tu e whaamauanonga. O upu e Iakopo e whapea. E te le atua I tangata whaamauanonga.
ai fo wa yatu no na rofa tumbo ile o fa mau lalo no io ia mawalo bonsai ia mawalo to vai asia lea o tau tino le fai launga i le aso le e sili ona le o le o onsa lea lea o ako pua tangata e fai atu i ati oe ono sai e fai amase ono sai ya no le tato te tavilia i le lanolangi o rola whaatasi e le seito matita lia. A hoi taimi o se lea, o le taimi le nao lo man. Le ale me u whaasimo i oe le atua e whai. Whai le rei mo le atua, whai ma le matau i le atua. Whai ma le mauti noa o lou ola u whapa i eina mo le atua mo lona mano. Au le apo ina le pona mo ki tua. E sa me no ai. Sa ilino ai i le atua. Le anga e tasi al mea lo e tau sinyo iai. E maa fua na tato o mai e ofo le ola. O le leo me le nofa li o le atua e le tengi tato te foia. Le au ona le le hie ma le whamaoni. Amanea. Tato pese i le atua. Lona viinga se l'autore sono figlio. Amen.
Mātou te tālo I lo manuia mo lo while mo. I le alufa tuno o Yesu Kristo. Ma le maafutanga I le mawai mo lo ngāna kai. Ia tunga mai unga o lo tunu o lo kalisia ma lo whana. Nei se o I whaarau. Amen.